Food and drinks. Bacon. Slanina. Bacon. Beef. Hovězí maso. Beef. Chicken. Kuřecí maso. Chicken. Cooked meat. Vařené maso. Cooked meat. Duck. Kachna. Duck. Ham. Šunka. Ham. Kidneys. Ledvinky. Kidneys. Lamb. Jehněčí. Lamb. Minced meat. Mleté maso. Minced meat. Pâté. Paštika. Pâté. Salami. Salám. Salami. Sausages. Klobásy. Sausages. Pork. Vepřové maso. Pork. Turkey. Krůtí. Turkey. Veal. Telecí maso. Veal. Venison. Zvěřina. Venison. Smoked meat. Uzené maso. Smoked meat. Butter. Máslo. Butter. Cream. Smetana. Cream. Cheese. Sýr. Cheese. Blue cheese. Sýr s modrou plísní. Blue cheese. Curd. Tvaroh. Curd. Goat's cheese. Kozí sýr. Goat's cheese. Creme fraiche. Zakysaná smetana. Creme fraiche. Margarine. Margarín. Margarine. Milk. Mléko. Milk. Full fat milk. Plnotučné mléko. Full fat milk. Semi-skimmed milk. Polotučné mléko. Semi-skimmed milk. Yogurt. Jogurt. Yogurt. Baguette. Bageta. Baguette. Bread rolls. Rohlíky. Bread rolls. Breadcrumbs. Breadcrumbs. Strouhanka. Brown bread. Tmavý chléb. Brown bread. Pita bread. Chléb pita. Pita bread. Loaf of bread. Bochník chleba. Loaf of bread. Sliced loaf. Nakrájený bochník. Sliced loaf. Cake. Koláč. Cake. Sponge cake. Piškotový dort. Sponge cake. Baking powder. Prášek do pečiva. Baking powder. Self-raising flour. Self-raising flour. Polohrubá mouka. Corn flour. Kukuřičná mouka. Corn flour. Sugar. Cukr. Sugar. Brown sugar. Hnědý cukr. Brown sugar. Icing sugar. Moučkový cukr.
icing sugar, pastry, těsto, pastry, yeast, droždí. yeast. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.